Wel, bore da iawn I chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol. A very warm welcome on a chilly morning, but it's nice and bright, isn't it? Lovely to see the sun. Felly, gobeithio gewn ni fendith o gyd addoli gyda'n gilydd. Ac fe unwn ni nawr I gannu ein hemyn agoriadol 218, 218. Molwn di o arglwydd io'r holl alluog, dengis bryniau o isol un dy gydernid mawr, yn dy ddawn I faddau, tyner a thrigarog, codi o dyfnder wneud rieiniaid llawr. 218. Page 122 of the bilingual testaments in your pews. Efengil Marc, penod 9, ac yn darllen o adnod 14. Mark chapter 9, verse 14 to 29. Pan ddaethant at y disgyblion, gwelsant dyrfa fawr o'i cwmpas ac ysgrifenyddion yn dadlau a hwy. Ac unwaith y gwelodd yr holl dyrfa ef,
fe'i syfrdanwyd a'r hedasant ato a'i gyfarch. Gofynnodd ynta iddynt, am beth yr ydych yn dadlau â hwy? Atebodd un o'r dyrfaef, athro, mi ddoes am mab atat, a mae wedi ei feddiannu gan ysbryd aflan. A pha bryd bynnag y mae hwnnw'n gafael ynddo, a mae'n ei fwrw ar lawr ac y mae yntau'n malu ewyn ac yn ysgyrnu ddanedd ac yn mynd yn ddiamadferth. A dywedais wrth y disgyblion am ei fwrw allan ac ni allasant. Atebodd Iesu hwy, o genhedlaeth ddi ffydd. Pa hyd y byddaf gyda chwi? Pa hyd y goddefaf chwi? Dewch ag ef ata fi. A deithant ar bachgen ato. Cyn gynted ag y gwelodd yr ysbryd ef, ysgytiodd y bachgen yn ffyrnig, syrthiodd ar y llawr a rholio o'i gwmpas dan falu ewyn. Gofynnodd Iesu i'w dad, faint sydd pan ddaeth hyn arno? Dywedodd yntau, o'i blentyndod. Llawer gwaith fe'i taflodd i'r tân neu i'r dŵr i geisio i ladd. Os yw'n bosibl i ti wneud rhywbeth, tosturia wrthi ma helpa ni. Dywedodd Iesu wrtho, os yw'n bosibl, a mae popeth yn bosibl i'r sawl sydd â ffydd ganddo? Ar unwaith, gweiddodd tad y plentyn, yr wyf yn credu, helpa fi yn fy niffig ffydd. A phan welodd Iesu fod tyrfa'n redeg ynghyd, ceryddodd yr ysbryd aflan, ysbryd myd a byddar meddai wrtho, yr wyf fi yn gorchymyn i ti tyrd allan ohono a phaid mynd i mewn iddo eto. A chanweiddi a'i ysgytian yn ffyrnig, aeth yr ysbryd allan. Aeth y bachgen fel corff nes i lywer ddweud ei fod wedi marw. Ond gyfeilodd Iesu yn ei law ef a'i godi, a safodd ar ei draed. Ac wedi iddo fynd i'r tŷ, gofynnodd ei ddisgyblion iddo o'r neilltu, pam na allem ni ei fwrw ef allan? Ac meddai wrthynt, dim ond trwy weddi y gall y math hwn fynd allan. Ychwaneged yw i fendith at y darllen a'r gwrando hefyd o'i air. Ac fe unwn ni i ganu ein hael emyn 690 ac 691, fy nhad o'r nef, o gwrando'n nghri, un oedd ei ddilaf blantwy fi, o cliw fy llef a thrigar ha, a dod i mi dy bethau da. A dwi'n dyfynnu'n aml, chi sy'n gyfarwydd a fi di mercher ac mewn ambell i bregaeth yn aml. Pennill 3, fe all mae'r storom fawr a'i grym, y ddaw ar pethau gorau. Fe all mae drygau'r byd, a wna i'm henaid geisio'r pethau da. Meddwl yn aml am y geiriau yna. 691.
Wel, cyfle ni nawr I droi at Dduw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Cydweddiw. Duw a thad ein harglwydd Iesu, welen ni yn dod ger dy frond I unwaith yn rhagor mewn gweddi y bore yma. Boed iddo fod yn brofiad grymus a bendithiol ac adnewyddol I ni gyd nawr I fod gyda'n gilydd yn yr oedfa hon y bore yma. Una ni nawr yn dy gariad fel y gallom dyddoli di fel y dyle mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Y dyro I ni dysbryd nawr i'n goleio a'n harwain ni, a thywys ein meddyliau sy'n gallu crwydro mor aml, ein meddyliau crwydredig, mwyn I ni nawr I ganolbwyntio arna ti ac ar dy bethau di yn ystod yr orig fach hon. We thank you for the power of prayer this morning as we read in the reading from Mark's Gospel. And for your readiness to answer prayer, not always perhaps in the way that we would wish or desire, but make us aware now of your providential care and salvation for everyone who believes and trusts in you. Pan ddaw falle problemau i'n gwynebu ni mewn bywyd, problemau a phenderfyniadau anodd I gael ei wneud, cymorth ni o hyd I geisio di a cheisio arweiniad yr ysbryd glân. Pan ddaw a fiechyd falle, a fiechyd a poen a gwendid i'n llethu. Methiant a siom weithiau y myd gwaith a'n bywydau bynyddiol ni. Digon o bethau digalon yn gallu dod I gwrdd â ni gyd. Cymorth ni o hyd I geisio dy wyneb di yng nghanol y cyfan. A wna I'm henaid geisio'r pethau da, fel wedodd Moelwyn yn ei emyn. Gracious God, we praise you once more this morning, realizing that you are at work in our lives. And we praise you for the fact that despite ourselves, despite our failings and shortcomings, you have called us to faith. Despite our doubts and questions at times, our stubbornness and our selfishness, you still draw us near and draw us one in Christ. Help us now to remember this morning through this simple service how you are able to change lives, whoever we are, whatever we do, whatever we face. Nothing is without the scope of your renewing power. Help us now to never lose sight of that fact in our lives, never forgetting all that you can do in your great power. Ac weddiwn ar I ti barhau I weithio yn ein bywydau ni, I barhau i'n gwedd newid ni gwell. Dyna yw ein gweddi dair ni y bore yma. We come praying for our world and all its problems today. Cofia'r byd o feddyg da a'i flinderau. I ni'n gweddio ar I ti ymweld â ni o'r newydd, yn enwedig y rai hynny mewn angen. Wrth I ti gerdded trwy'n deiar ni fe weles ti ddioddefaint enbyd, dioddefaint a chystydd, ac I ni yn gweddio nawr ar I ti fod yn agos at y rai hynny, yn enwedig y rai hynny sy'n galaru. I ni'n meddwl heddiw yn arbennig falle am deulu Rhiannon Thomas ar newyddion trist yn yr wythnos bod Rhiannon wedi ein gadael ni. Un oedd mor ffyddlon I ddachos Steve yn hyn ar hyd y blynyddoedd. Ac I ni'n meddwl nawr am Eilian a Gwyn a theulu'r diweddar Olwen yn ei hiraeth ac yn ei colled. And as we pray for others
as ever, we pray for ourselves as well, and we ask for you to guide us and guard us, and ask for your blessing and forgiveness on our lives. Maddau'n diffygio nawr o arglwydd wrth I ni gyflwyno ein gweddiau cyhoeddus fel hyn ynghyd â deisyfiadau cudd ein colonnau ger dy frondi. A derbyn ni a maddau ni am ein bod yn gofyn y cyfan yn enw ac yn heiddiant Iesu ei hun. Amen. Morning, bore da I bawb a chroeso cynnes I chi gyd roed fa, a mae'n hyfryd gweld ffrindiau yn ymuno â ni. Diolch i'n gweinidog, Rob, am ein harwen I y bore yma, ac hefyd diolch I ti, Eiron, am dy gyfraniad yn ôl darfer. This Sunday, usual pattern of services, felly hanner awr 4 fydd na gwrdd Beibledd ac gyfarfod hwyr am 6 o'r gloch. So 4:30 Bible studies and 6 o'clock evening service. Drefn arferol ddysyn ni ddweud i'r wythnos sy'n dod. Felly dydd Mercher, ganol dydd, oedfa fer, Wednesday, midday, there'll be a short service followed by fellowship. Then dydd Sadwrn nesa bydd y gymdeithas yn ail ddechrau. Rwy'n credu bod ni heb cael cwrdd cymdeithas am dros flwyddyn a hanner ochos Covid. So, felly, dewch yn lli, mae Rob wedi trefnu rhaglen diddorol I ni am y 6 mis nesaf. Mae yn y leaflet fach fel yma, felly pigwch I fyny. So, am 2 o'r gloch, y Sadwrn yma, bydd, rhaid fi gael yn glasses yma, Bethan Whittle yn dod I siarad y merch y parch Mike Parry, ac bydd hi'n siarad am ei hatgofion o'i phlentyndod yn Leytonstone. Felly, Memories of Childhood in Leytonstone, 2 o'clock on Saturday. Dydd Sul nesa fydd hi'n oedfa gymyn, ac byddwn ni yn gallu derbyn 3 diacon newydd. So next Sunday, it'll be a communion service, but it'll be very special because we are actually welcoming 3 new deacons to join us. So that's next Sunday. And then Sunday in the evening, after the evening service, we've got the Curry Club.
So the monthly curry club will be after the next Sunday service. A nawr, ar ôl yr oedfa, mae croeso cynnes I bawb ddod lawr yn paned y de, ac nawr ddawn nhw amgylch I dderbyn eich roddion. Ein roddion a ddodwn I ti arglwyddiwr, a diolch am dderbyn an gysonodd stwr. An llawen a gnawn ein haddinet anghyd, I ddwy'n tystiolaeth I ti yn y byd. Amen. Felly, fe unwn eto I gannu gyda'n gilydd y tro hwn rhif 364, 364. O tyred arglwydd mawr, dihidla o'r nef I lawr, gawodydd pyr. Fel byddo'r egin grawn, foreddydd a ffrinhawn, yn tarddu'n beraidd iawn o'r anial dir. 364.
Ar unwaith, gweiddodd tad y plentyn, yr wyf yn credu. Yr wyf yn credu, helpa fi yn fy niffig ffydd. Yeah? Immediately, the father of the child cried out and said, I believe. Help my unbelief. Wel, hanes cyfarwydd y bachgen ag ysbryd aflan ynddo fe. Na'r darlleniad ar ddechrau roedfa. And those, of course, were the words of the father of the child healed by Jesus in the narrative that we read at the beginning of the service. And you know, these words, they've always fascinated me. Always fascinated me because they contain such polar opposites, don't they? We talk often about bipolar. Yeah? A lot of people, I'm sure we all, to a certain extent, can be bipolar. Yeah? But this is total opposites. Belief and unbelief. Cred a diffyg cred neu diffyg ffydd. A dwi'n siŵr bod llawer ohonom ni, os nad pob yr un ohonom ni y bore yma, yn gallu uniaethu gyda'r geiriau yma o bryd i'w gilydd. Rwy'n credu, dwi'n credu, ond weithiau mae diffyg cred a diffyg ffydd yn dod i gwrdd â ni. So what about these bipolar opposites this morning? This bipolar response to Jesus by the father of the boy who was healed. Achos, yn gyntaf, wedyn ni bod gennym ni ddatganiad diamheuol o ffydd, yn dos? Mae yna ffydd gadarn, wir ffydd yma. There's an initial statement of real true faith. I believe. Because when Jesus tells him that all things are possible, everything, all things are possible if he can only believe. Do you know, he doesn't pause for a minute to think about it, does he? He doesn't pause. He doesn't wish to hear any more evidence from Jesus. He doesn't make any objection, but he cries out, says the verse. He cries out at once, I believe. I believe, yr wyf yn credu. What faith, dear me. What faith on the part of this man. Mae'n dangos ffydd yn gyntaf am ni ymherson Iesu Grist, ond yw e? Ymherson Iesu Grist ei hun. Achos, dwi ddim yn Gristion oherwydd mod i'n credu ar ysgrythurau, odi, mae'n bwysig. No, dwi ddim yn Gristion oherwydd mod i'n credu yn y geiriau am Iesu Grist. Dwi'n Gristion oherwydd mod i'n credu yn Iesu Grist. Na'r pwynt, ond yw e? Nid yn y geiriau. The words of Scripture, yes, although all important, don't misunderstand me, of course they're important, but it's not the words that will save you, but rather the living word of Christ himself. Yeah? He is my creed and my belief. He is the living truth spoken through the words. Gwai ni wybod y geiriau, heb adnabod y gair. Chi'n gofio geiriau Gwenallt? Mor a feilgar. So this man, he certainly believed, yes, but he only believed up to a certain point. That's the thing. Only to a certain point. He realized, yes, that the person who stood before him was the Messiah. He was Jesus, the Son of God, and he put all his trust in him. He certainly didn't believe in the disciples. You remember the reading? If you remember the reading, he'd gone to them before, and they couldn't heal him. They didn't have that power at the time. They'd failed him. They couldn't heal his son. Siŵr gen i, doedd e ddim yn credu yn ei allu hunan chwaith. Achos mae'n siŵr gen i, oedd e wedi trial nifer o ffyrdd i wella i fab dros y blynyddoedd. Ond wedi methu yn ei ymdrechion i gyd. I'm sure he'd been to see many doctors and physicians over the years. They must have all failed him. Yet in his desperation, he obviously still had faith, didn't he? He still had faith which can triumph over difficulties. Roedd e'n meddwl, wrth gwrs, bod cyflwr i fab yn anobeithiol. Ond yn Iesu, wrth gwrs, mae pob anobaith yn gallu troi'n gobaith.
I feel that there's a lesson for us all here, you know, even if we've tried to find comfort sometimes, even from our faith and religion, from coming to chapel and hearing the gospel, but at times perhaps we felt that we haven't even received it there. It's been shut to us. Our hearts have been shut, no comfort or solace available, even from the very place that we believe we can get it. It does happen like that sometimes. Ond dyma'r pwynt, pidwch di galoni'n llwyr, don't give up. Don't give up, don't stop believing, don't stop coming to church and chapel. Credwch ynddo hyd, mae'n gryf i achau. Chi'n cofio'r hen emyn, o'n i'n dwlu ar yr hen emyn, cais y colledig, cod y syrthiedig. Iesu tregarog sy'n gryf i achau. Roedd ei nerth ei ddylanwad oedd e'n anorchfygol dros 2000 o flynyddoedd nôl. Mae'n dal yn anorchfygol y dydd heddiw. But of course, after this initial statement of true faith, we come to the second point I have for you this morning. We also have unbelief. Diffyg ffydd neu diffyg cred. Help my unbelief. Helpa fi yn fy niffig cred. Neu, fel mae'n dweud yn Bible.net, helpa fi i beidio amau. J.B. Phillips, you know, I'm very fond of quoting J.B. Phillips. He puts it in a lovely way, I think. I do believe, help me to believe more. Yeah, I like that. Help me to believe more. Although he believed, he confessed that there was still an element of doubt in his soul. But these doubts, they didn't stop him believing, but they hampered his faith from time to time. And again, can't that happen with us? Mae yna wers arall I ni, yn oes? Yng nghanol ein holl gwestiynau, ein holl amheuon weithiau'r brydiau, pidw'n rhoi gorau I gredu, pidwch rhoi ffidil yn y to, a gweud, na diwedd dwi ddim yn credu bellach. If you believe, and even if you are compelled to say, help my unbelief, help me to believe more, well, I feel that that's enough faith to be justified by God. Yeah, in your unbelief. Mae hyd yn oed yr enaid hwnnw ar galon honno sy'n ame yn gallu gobeithio yn Iesu, I ni gallu gorffwyso ynddo fe ac ymddiried ynddo. And you know, some people even experience a sense of unbelief through a feeling of anxiety or fear of giving themselves fully to Christ. Perhaps they're uneasy or frightened, perhaps, of the consequences of giving themselves fully to Christ as Christians. Rhoi eich hunan yn gyfan I Grist. I want to believe. I want to believe. Help my unbelief. Yeah. Ac yna'n olaf, wedi ystyried ffydd y tad a diffyg ffydd, I edrych yn fyr ar y gwrthdaro fel petai. Wedi sôn am y bipolar, ond y gwrthdaro yma rhwng y ddau. The conflict, as it were, between the two, between the belief and the unbelief. That's my third and final point for you this morning. This man didn't say, yeah, I believe, but I have some doubts, but rather, as J.B. Phillips puts it, I believe, help me to believe more. It was as if, to me, he'd made a confession, an acknowledgement of a fault. His own fault, his own unbelief. And I feel that he'd arrived at a very, very important point in his personal faith, a point that we all have to arrive at some time or another, that there's no deficiency in the merit or the ability of Christ. There's no lack of power or unwillingness on Christ's part to save me. The only hindrance is me, myself. The only hindrance is my own unbelief.
Dyna'r pwynt, nid bod gwaed ac aberth Iesu Grist heb fod yn ddigonol. Y peth yw oherwydd mod i yn methu ymgyffred neu methu credu'r peth. It's not because Christ is not mighty to save, it's because I don't lean on him enough. I don't trust him fully. I don't trust him fully and entirely. Help my unbelief. A dim ond Crist ei hun, cofiwch, dim ond Crist ei hun sy'n gallu gwella'r cyflwr yma o ddiffyg ffydd. Fe yw'r unig feddyg gyda'r moddion i allu wella'r cyflwr yna. Angrediniaeth, chi'n cofio'r emyn? Angrediniaeth, ffo o'r llwybr. Ni rhaid i mi frwydro'n hir, mai eiddyl yw fenw, eto i gyd rwy'n ennill tir. A hynny er gogoniant yw enw. Amen. Ac fe ganwn ni, gyda'n gilydd, 255, 255. Saif brenhiniaeth fawr yr Iesu, a'i gorseddfan fythol lan. Saif ei heddwch yn dragywydd, saif ei chysur byth a'i chan. Hedd, myddeiant, meddyginiaeth, iachawdwriaeth ynddi a gaid. Gras sydd drwyddi yn teirnasu, deddf yn gwenu yn y gwaed. 255. Saif brenhiniaeth Gawn ni roi ein gofal nawr i'r arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Teyrnas ydyw na ddiflanna, rodiau deiliaid oll yn rhydd, a phan syrth gogoniant anian, harddwch hon
yn fwy fydd. Gollwng ni yn awr o dadnefol o dan dyfendith gyfoethog, a bydde di ras ein harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân i fod gyda ni a phawb sydd yn annwyl gennym ac yn absennol oddi wrthym ni o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.